Сәулет өнерінің қырсығын меңгеріп жүрген әлемнің үздік студенттері осы күні Астанада жиналды. Ұлыбритания, Бельгия, Болгария, Франция сынды елдерден келген 50 команда Экспо 2017 көрмесіне өз үлестерін қосу мүмкіндігі үшін бар білімдерін ұсынбақ. Өйткені жеңімпаздардың экологиялық, энерготиімді, тұруға жайлы тұрғын үйлердің жобалары салынып жатқан сол қалашықта орын тебетін болады. Конкурс проводится уже в 11 раз. Бұл конкурс 10 жыл бойы Еуропада өткізілді. Биыл біздің тақырыбымызға ең қолайлы нысан Экспо болды. Мұнда өз елдеріндегі аймақтық байқаудың жеңімпаздары келді. Олар өмір сүру үшін жайлы, энергияны үнемдейтін жобалар ұсынулары тиіс. Үздік сәулет жобалардың авторлары ертең белгілі болмақ, ал жұмыстарды халықаралық деңгейдегі сәулет өнерінің мамандары бағалайды.